Viewers, Dimapur Ward 1 para independent candidate jitise, Chibi Nyishi, tai jitise koina apni khan ke koi di ase, Dimapur Ward 1 para independent candidate Chibi Nyishi jitise. Viewers, next tu hoile Dimapur Ward 2 para NDPP candidate N Kenguruse tai para jitise. Dimapur la NDPP, National Democratic People Party la candidate ase tai, N Kenguruse tai jitise koina etu second update apni khan ke janai di ase. Viewers, third update tu eneka ase, Ward 3 para Dimapur Sentikunla Jamir, Sentikunla Jamir independent candidate ase, tai kun bi party logote khela nai, tai independent candidate jiti kena ase. Aru etu third update, important update ase, apni khan ke etu janai di ase. Viewers, Ward 5 para kun jitise koile to BJP candidate Kuhoi Zhimomi, tai uncontest jitise. Kuhoi Zhimomi, BJP candidate, Ward 5 para jitise koina etu bi apni khan ke short update para janai dibo pari ase.